Bii duŋ, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. NPP National Launching Congress slated for January 30th. NPP nkoolu ko saayiŋ i pareeta de, i la patiyo i be a kulli la, anduŋ i la congress fanaŋ, i be a ke la luŋo meŋ na, wo lemu January karoo tili 30 ti. I be a ke la mintoo le, aniŋ jumaa le diyaamuta patiyo tooyaa la. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la community walla moolu meŋ ye a loŋ ko lanjurutoolu le mu i ti bankoo kaŋ. I fanaŋ be kumandiroo ke kaŋ de, i ko COVID-19 naafuloo meŋ dunta a kunna jaŋ, itelu fanaŋ i be i taa ɲini kaŋ ne, walla itelu fanaŋ ɲanta meŋ soto la, i ko i ɲanta a soto la le de, wolu be muŋ ne kaniŋ kaŋ, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Sukutankoolu i be kanindiroo ke kaŋ kenoo doolu la meŋ ye a loŋ ko, i ko mansakundaa ɲanta a dii la i la. Kene jumaa ɲolu lemu ɲiŋ ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Attorney General aniŋ IEC i ye kumandiroo ke Supreme Court la, i ko de, kiitoo meŋ Bakary Bunja Dabo niŋ a dooɲoolu ye a samba jee, i ko i si kiitoo ɲiŋ bayi. Kiiti jumaa lemu ɲiŋ ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ko de, eleksionoo meŋ ka naa 2021, ali ŋ kana kartoo fayi kuŋ kiliŋ nafaa ye bankoo kaŋ jaŋ. Jumaa le ye ɲiŋ fo, aniŋ muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la soojaaroo la ɲaatonkoo, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Chief of Defence Staff ti. A ye dandaraa koloŋ dii soojaaroolu la, a ko i si jamfa politikoo la, tumoo meŋ na eleksionoo ye a ɲaatiliŋ bankoo la. A ye muŋ niŋ muŋ ne fo soojaari kundaa ye, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la poliisoolu fanaŋ ye dandaraa koloŋ dii fondinkeelu la meŋ ye a loŋ ko i ka motoolu borondi moto kuwolu la, walla ɲaa la siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata baake. Aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu fireworks niŋ Christmasoo siita aniŋ New Year, mennu ka ɲiŋ petaaroolu fayi. A ko i si taa i ye taa clearance taa de, moolu bulu meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a taa la wolu le bulu. Jumaa ɲiŋ lemu ɲiŋ ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la Mai Ahmad Fatty, a ye a fansu luwaa landi le de. A ko moo wo moo niŋ a tara i taata a la Facebook walla a la dulaa koteŋ meŋ ye a loŋ ko ate ka diyaamu jee, i ko i be a neŋ la, a ka a bee block la le de. Mai ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la MC Cham Junior. A ko de, Jarra Central la député Keba Jallow. A ko i taata le a ɲoyita Mama Kandeh koto ka a daani puru a kana bayi NPP patiyo kono. A ye wo niŋ muŋ niŋ muŋ ne fo Keba, GDC patiyo kono. A ye wo niŋ muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono. NPP denies maltreating children supporters in Kiang, dismiss allegation as UDP propaganda. Lamin Cham wo le ye a safee Standard Newspaper, i ko mennu ye a loŋ ko wolu le be Kiang West ka community, walantuma Kiang West la tundoo ɲiŋ kaŋ, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko NPP la campaign team, walantuma i la campaign teamoo ɲiŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le be bula kaŋ President Adama Barrow bulu, ko i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye lanna tambi kuwolu, i ye wolu le ke dindiŋo doolu la, kabiriŋ i ye i tuumi, ka a fo i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ dindiŋolu ɲiŋ i ye i fayi nuŋ wuloo kono le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i taata wolu kamma, ka a fo wolu ye naa, i ye naa maabee i la mitiŋo to, miŋ ye a loŋ ko i ye wo ke nuŋ Kiang Manduwar, daa miŋ ye a loŋ ko i ko mitiŋo ɲiŋ moo maŋ siyaa baake i ye a yitandi. I ko Alfuseni Ceesay meŋ ye a loŋ ko ate bota Kiang Keneba le. I ko video to a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fintita, meŋ ye a loŋ ko Standard ko i buloo laata a kaŋ. Alfuseni be a fo kaŋ nuŋ, ka a fo NPP la tiimoo ɲiŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i taata dindiŋolu kamma naŋ, ka bo dinkiraa jamaalu to Kiang West kono. Daa miŋ ye a loŋ ko fo i ye wolu transport walantuma i ye wolu bondi naŋ wo i la saatewo to, ka i naa fo i ye naŋ Manduwar, puru wolu ye naa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko fo i si naa moolu boyindi jee. Mitiŋo miŋ ye a loŋ ko i ko Kiang ka jamaalu bi jee, i maŋ maabee jee i ye a yitandi. Bari i ko kabiriŋ mitiŋo bota a la, puru ka a je ko NPP nkoolu ye ɲiŋ moolu dindiŋolu ɲiŋ, i ye i murundi i la saatewolu to miŋ ye a loŋ ko i bota wolu le to. I ko i la driver miŋ ye a loŋ ko wo le NPP la driver ti, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye dindiŋo doolu tu kooma, walantuma tawulaayaa kaŋ, i ka meŋ kumandi deliberately, i ye dindiŋo doolu samba wuloo kono i ye i tu jee, mennu ye a loŋ ko wolu niŋ i la saatewolu jamfata ɲoo la baake i ye a yitandi. I ko another native of Kiang, miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu Kiang koo le ti, Bakatu Njai. I ko a fanaŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a bota Manduwar le. I ko a fanaŋ ye audio ɲiŋ release, walantuma a fanaŋ ye kumakaŋo bondi, ka a fo faŋ ko Alfuseni Ceesay, a ye ɲiŋ tuumiroolu meŋ fo tooɲaa le mu de, i ko a ye a yitandi. I ko bayiri ate be meŋ fo kaŋ, wo le mu fo a be NPP la driver ɲiŋ a be a tuumi kaŋ ne, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko fo a maŋ soŋ ka loo dindiŋolu ɲiŋ ye, puru wolu ye jii motoo kono a yitandi. Wo ɲaama faŋ dindiŋo doolu bi jee, wolu naata i fayi motoo ɲiŋ kono, i boyita anduŋ i naata naa barama saŋaraalu soto, walla i naata naa baramoo soto jee, miŋ ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ i tentente ka a fo waatoo meŋ, i ko the when not the image of the purported injuries. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ nataaloolu fintita jamaa labaŋ bundaa to, daa miŋ ye a loŋ ko dindiŋolu be baramariŋ. I ko ɲiŋ naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kuwo ɲiŋ naata kamfaa naa feŋ na moolu teema mennu, wala moolu dammaalu teema, sakontumaa mennu ye a loŋ ko wolu le bota Kiang. I taata jamaa labaŋ bundaa to ka jalayiroo ke a kuwo ɲiŋ na, aniŋ fanaŋ ka a fo kisisiroo ɲanta ke a kuwo ɲiŋ to le i ye a yitandi. I ko most commentators, mennu ye a loŋ ko wolu le ka diyaamu ɲiŋ kuu siifaa la, wolu ye a kuwo ɲiŋ bayi baake, ka a fo ka dindiŋolu taa ka i bulandi politikoo kono, sakontumaa rally dulaalu to, political party bee la fannaa la, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ i ye a yitandi. Standard ko i ye chairmanoo kumandi, meŋ ye a loŋ ko wo le be National People's Party, i la Kiang West la constituency, i ko i ka meŋ kumandi Fabakary Star Drammeh la, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a ko ɲiŋ kalaamiroolu i be meŋ fo kaŋ, ka a fo NPP nkoolu taata dindiŋolu le kamma, i ye naa fee naa kabiriŋ mitiŋo bota la, i ye doolu tu kooma wala i ye doolu samba wuloo kono ka wolu bula jee, doolu ye i fayi motoo kono, a ko a mu filindiri kumoolu le ti, anduŋ a maŋ ke tooɲaa fanaŋ ti a ye a yitandi. A ko bayiri faŋ NPP, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ taa dindiŋ kamma, dinkiraa wo dinkiraa to, anduŋ ɲinnu mu dindiŋolu le ti miŋ ye a loŋ ko fo a kamunta, wolu concern ta wala kuwo ɲiŋ faŋo ye itelu sula, ka a je faŋ ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye bula ate ɲiŋ NPP la motoo ɲiŋ kono. A ye a tara nuŋ ko driver faŋo maŋ a loŋ ko ɲinnu be dundiŋ a la motoo kono le, ate ye a yitandi. A ko when the driver got to Keneba, kabiriŋ driver futata Keneba, ɲiŋ dindiŋolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kumaasi ka motoo ɲiŋ kosi, ka a fo driver ɲiŋ ye loo, a yitandi. A ko in that process wo ɲaama le, a ko ɲiŋ dindiŋo doolu bi jee, wolu naata ne i fayi motoo ɲiŋ kono, wala i ye i joloŋ motoo kono. Bayiri i ye silaŋ ɲaa soto ko niŋ driver ɲiŋ wo loota nuŋ, a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si i buutee noo le. Bayiri i dunta a la motoo kono le, a ye a tara nuŋ ko a la hakkili tuwo maŋ tara jee, wala a maŋ bo a kuwo ɲiŋ kalama, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ some boys, moo doolu bi jee wolu naata burusoolu soto, wala i ye wirisoolu soto i baloo bala, i buluwolu to aniŋ dinkiraa koteŋolu to, a yitandi. A ko the boy confirmed to me, kambaanoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo ye baramata le, wo ye a sabatindi nte ye le ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko he jumped from the car, a sawunta motoo ɲiŋ ne kono, a boyita duuma, wo le ye baramoo ɲiŋ siyaa le, ko Star Drammeh ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ye a yitandi. A ko even thought NPP driver and had nothing. A hani a tara nuŋ ko NPP la driver ɲiŋ, a maŋ kuu kalamuta ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ to. He has the constituency chairman, ate ɲiŋ constituency la chairman o, aniŋ moo koteŋolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i taata ɲiŋ na alifaalu je, i taata i kumpa boo le, i futata i ma jee, a yitandi. A ko I personally donated 500 for his treatment. Dalasi 500, ŋa wo le dii puru i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ si a jaara, aniŋ tundoo bee tooyaa la, mennu ye a loŋ ko wolu le be NPP, i ye a yitandi. Star Drammeh ate le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. A ko wo ɲaama faŋ the matter now reach the president's attention. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ a futata president la kalamutaroo to le. Anduŋ kabiriŋ a futata a la kalamutaroo to, president o faŋo ye a fo le ko delegation o, wala moolu ɲanta ka taa jee le, ka ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ ka a jiibee, aniŋ a la alifaalu ka futa i ma ka i jiibee, a yitandi. I ko campaign manager miŋ ye a loŋ ko wo le be NPP, Lamin Cham miŋ ye a loŋ ko i ko ate fanaŋ bota Kiang ne, a yitandi ko ɲiŋ allegation, tuumiroolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a pure UDP propaganda, wala kumoolu le miŋ ye a loŋ ko propaganda kumoolu le meŋ bota UDP bulu, a yitandi. A ko the allegation are false, tuumiroolu ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti, anduŋ faŋ a kuwo ɲiŋ a maŋ tereŋ, ko ɲiŋ be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be bo la moolu le bulu, mennu ye a loŋ ko wolu le be UDP, a yitandi. A ko who have now left with nothing. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be UDP, feŋ maŋ tu itelu bulu fo ka kaŋo laa moolu la mennu ye a loŋ ko kuwolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ sabati wala i maŋ ke tooɲaa ti, puru ka a je ko NPP ka i toonondi, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le NPP ko i balanta le, ka a fo faŋ itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko dindiŋolu, wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye kuu tilimbaliyaa tili wolu le la, bari ko tuumiroo ɲiŋ a maŋ ke tooɲaa ti, anduŋ i ye a wuli meŋ kamma, wo lem faŋ puru ka NPP ɲiŋ ka i toonondi. Alfusen Ceesay, niŋ ŋa a soto doroŋ ŋa a dundi kibaaroo kono ka a ɲininkaa, ɲiŋ kuwolu ɲiŋ ate ka meŋ fo teŋ. Bayiri NPP i la moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i balanta a kumakaŋolu ɲiŋ ne la, anduŋ dindiŋolu ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wolu baramata a la baadiŋ masutuŋolu lem. Saayiŋ teŋ wolu la kiiɲaa ɲiŋ a be ɲaadii le. Niŋ a ye a la telefonoo taa doroŋ, ŋa a dundi kibaaroo kono ka a ɲininkaa ɲiŋ aniŋ kumakaŋolu la. Hello, Alfusen, i be live King FM Radio 94.7. Ok, ali be ɲaadii? Alhamdulillah, abaraka i ka futa n fee programoo to ɲaameŋ. Yoo, abaraka baake, abaraka, abaraka. A ka munta m bota ɲiŋ weekend o meŋ kono, i ye video doo bondi, miŋ ye a loŋ ko i be kuma kaŋ ka a fo dindiŋo doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko i bota Kiang Keneba, walantu wo maafaŋolu la. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye mantooroo soto, a ka munta kabiriŋ president be bo kaŋ Kiang, ka naa naŋ duŋ Kombo kono. Ɲiŋ dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye mantooroo soto, saayiŋ teŋ i la keeɲaa be ɲaadii le? Abaraka baake, Alamaa Jaara fanaŋ ye diyaamu. Nte le ŋa video bondi, n too mu Alfuseni le ti, Alfuseni Ceesay. Ŋa video meŋ bondi, ŋa meŋ fo jee exactly, a keta wo le ɲaama fanaŋ. Yoo, dindiŋ doo be jee, niŋ i ye a je faŋ n jusoo bota baake, kiliŋ be jee faŋ, wo mu n faŋo baadiŋ konotoo le ti, meŋ ye a loŋ ko n baamaa niŋ a baamaa le bota Faasileng. I ye a loŋ, niŋ i ye a je ŋa a ke video faŋo ti, ɲiŋ kamma la ko moolu si a loŋ fanaŋ, aduŋ niŋ meŋ ye daawoo soto, i maarii ɲaa seŋ jee, meŋ ye nte loŋ, wolu te nte la kumoo yelemandi la, ka ɲininkaaroo ke fo tooɲaa la, fo tooɲaa. Yoo, dindiŋolu ɲiŋ, dindiŋ doolu n ɲaa maŋ wolu je noo, bari n doomaa ɲiŋ ŋa ate je le, ŋa a la condition loŋ, ŋa a diyaamuta fanaŋ. Komi ali moolu nataaloolu fintita le, a la baramoo be ɲaamiŋ, a baramata, a la baramoolu jawuyaata le. Bari alhamdulillahi, a be treatment o taa kaŋ domandiŋ domandiŋ, jikoo be jee ko tuma doo, Ala be a kana la, Ala be a maakoyi la. A ka munta kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo, ka a fo NPP nkoolu le taata moo dindiŋolu ɲiŋ kamma puru i ye naa maabee i la rally to, walantuma i la meeting o ɲiŋ to. A maŋ duwaa, miŋ ye a loŋ ko ite ko moo maŋ siyaa wo meeting dulaa to. A ka munta kumakaŋolu fintita ka bo NPP la constituency chairman o bulu, Star Drammeh, miŋ ye a loŋ ko a be wo kumakaŋolu bayi kaŋ ne ka a fo i maŋ taa dindiŋolu nooma. Ɲiŋ dindiŋolu faŋo le dunta ɲiŋ motoo kono, a tara nuŋ ko driver ɲiŋ maŋ bo a kalama. Star, ate si wo fo noo le, baawo a be NPP la. Bari nte ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ pick-upolu, ɲiŋ campaign be daa wo daa, pick-upolu be tambi la saatewo la, dindiŋolu ka tara looriŋ sila dandaŋo la. Niŋ pick-upolu kenseŋo mu, i ka i sika le ka i samba meeting place to. Ok. Nte ŋa wo loŋ ne. So, niŋ ate loota ka a fo wo nte tooɲaa ti, wo be kaawakuyaa la baake. Wo be kaawakuyaa la baake. Dindiŋolu be bula la driver la motoo la ɲaadii la, a tara a maŋ i allow puru i ye bula a la motoo la? So ate la wo kumoo maŋ ke kuma ti meŋ sotota. Itolu le ye dindiŋolu sika kabiriŋ Sankandi, Jifarong, Bajana, Kulikunda, Kantonkunda, Jali, Keneba, ka taa puru ka i samba Manduwaari. Bari problemoo keta meŋ ti, disappointment baa le bota Manduwaari, because i ye moo meŋ expect, i maŋ wo je. Wo ye a tinna ko i lafita ɲaamootoo fee la pour ka dindiŋolu fili jee. Aduŋ dindiŋolu te wuli la wo distanoo taama noo la. Aduŋ i maŋ i sinno naata motoo te fili noo la kooma. Wo le ye a tinna i fanaŋ ye a ke kunjaa ti, i seleta motoolu kooma. So, diyaamu, diyaamu. Biriŋ i futata i la jii dulaalu to, saatee foloo mu daameŋ ti, wo le mu Kenebaa ti. Kabiriŋ i futata jee, dindiŋolu, kabiriŋ saatewo dati dulaa to. Kenebaa mu santo saatewo ti, bari saatee baa le mu. Kabiriŋ saatewo dati dulaa to, dindiŋolu ye a dati ka motoolu lifa pour driveoo se loo i ye jii. A maŋ soŋ ka loo, aduŋ wo ye a tara suwo be kuu kaŋ ne. Dindiŋolu meŋ ye a je ko itolu maŋ ɲaŋ na tambi la i ye, i ye i joloŋ, wo le ye ɲiŋ baramoo saabu. Bari niŋ moo naata loo ka a fo ko wo nte tooɲaa ti, wo be kaawakuyaa la baake. Bari ate meŋ faŋo ka a fo teŋ, hakketo, ate meŋ faŋo ka a fo teŋ tooɲaa nte, ŋa a loŋ ne in person, aduŋ ŋa a loŋ ne fanaŋ ko a naata Kenebaa le, aniŋ moo kiliŋ kiliŋolu mennu be NPP jee, i naata Kenebaa le ka taa futa family ɲiŋ ma ka a fo i ye ko ali ali hakoo tu. So saayiŋ niŋ kumoo ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti, muŋ ne ye i sii Kenebaa? So, muŋ ne ye ate faŋo sii jee? So, saayiŋ fo ite be a suggest kaŋ ne ko ɲiŋ be meŋ fo kaŋ ka a fo kabiriŋ i be duŋ kaŋ motoo ɲiŋ kono, driveoo maŋ bo a kalama, walantuŋ i maŋ driveoo ɲiŋ duɲaŋ ɲini pour i ye duŋ a la motoo ɲiŋ kono, wo maŋ sabati. Wo te ke noo la, bari hakkiloo faŋo te wo taa noo la. Bari hani driveoo maŋ a kalamuta, niŋ finally driveoo naata a loŋ ko moolu be a la motoo kono le mennu ɲanta jii la, a ɲanta loo la le, a maŋ ɲaŋ na i forcé la ka tambi. I ko ko maŋ ke torokoo ti, i se a fo ko meŋ be kooma, aniŋ ɲaatonkoo be ka ɲoo moyi. Hani i be siiriŋ, i diyaamuta driveoo ye, a ɲanta a moyi la le, hani i be pikopoo kooma, a maŋ wo warati. So hakkiloo te a taa noo la ka a fo ko driveoo maŋ a kalamuta, wo te ke noo la tooɲaa. So dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a baramata, kabiriŋ i ye ate ɲininkaa, ate ko muŋ ne faŋo keta fo ate ye fayi motoo ɲiŋ kono? Komi dindiŋo la dindiŋyaa doroŋ, ate ye a miira ko a si i cupeŋ noo motoo kono le, tana te a soto la. Ok. Wo le keta, wo le ye a tinna a ye i joloŋ, bari not knowing that ko niŋ a ye wo ke, a be barama saŋaroo soto la. Kuu koolaa le mu, a naata realize ko what he did was wrong. So, bari dindiŋo le mu, so moo te a blame noo la kuwo doolu la. So, dindiŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le la nataaloolu fintita social media, ka a fo wo le baramata, fo wo dammaa le baramata, fo aniŋ dindiŋ koteŋolu meŋ be jee, i bee ye ɲiŋ barama siifaalu le soto? Ate le la baramoo jawuyaata, n ɲaa ye a kele jee fanaŋ in passing. Doo koteŋolu ɲiŋ n ɲaa maŋ wolu je, ŋa wolu la kibaaroolu le soto. Baawo doolu be jee, wolu maŋ bo Kenebaa, i bota daa la saatee koteŋolu le to. Komi ŋa a fo n na video to ɲaameŋ, doolu be jee, a maŋ futa wolu la saatewo to, a ye wolu jindi wuloo kono. Doolu be jee, a ye wolu tambindi i la saatewo le, kuwo ɲiŋ ke wo le ɲaama. So minnu bota wo daa la saatee doolu to, m maŋ wolu loŋ, bari wolu fanaŋ na saatee moolu, m be a kata kaŋ na pour ka i la fenkoolu soto, pour n se a loŋ wolu fanaŋ na story kuwo be taata ɲaadii le. Fo i be a suggest kaŋ ne ko driveoo ɲiŋ a tawuta le, tilimbaliyaa kono le mu a ye ɲiŋ dindiŋolu jindi wo wuloo ɲiŋ kono? A tawuta le, a tawuta le, he did it out of frustration. A tawuta le because moolu ye i konkoŋ, moolu be i la pikopoo kooma, i ye i konkoŋ pour i ye loo. Driveoo hani i tuloo kuyaata, i ka a loŋ ne ko moolu le ka bunda motoo konkoŋ pour ka loo. So, i be muŋ ne fo la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ to, ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko UDP propaganda le, walantuŋ kumakaŋolu le meŋ ye a loŋ ko i bota UDP nkoolu le buloo kono, anduŋ a ye a ke le pour ka NPP keetoo nondi. I be muŋ ne fo la wo to? Ɲiŋ maŋ ke, because nte nene maŋ comment politikoo la karoo la, especially ka video dadaa. Ŋa a je ŋa fenkoo soto pour ka video faŋo dadaa. I se a loŋ ko m bi naa meŋ fo la tooɲaa le mu, moo maŋ naa ɲiniŋ na ko UDP walla NPP walla NRP. A maŋ naa wo la, niŋ tooɲaa naata ŋa tooɲaa fo doroŋ. Nte be ɲiŋ meŋ fo jee, m maŋ a fo moo ye ali ka doo fayi UDP, m maŋ a fo moo ye ali ka doo fayi doo ye. Miŋ keta doroŋ, ŋa wo le fo, aduŋ moolu be seedeyaariŋ ko wo le fanaŋ keta. So, fo ali be miira kaŋ ne ka action, walantuŋ ka simfaa ɲaa taa kuwo ɲiŋ to, meŋ maŋ daŋ diyaamoo dammaa la, bayiri i ko driveoo ɲiŋ niŋ i ko a tawuta le, fo ali be miira kaŋ ne ka simfaa ɲaa taa kuwo ɲiŋ to? M be a jiibee kaŋ ne at family level, m be muŋ ne step taa la. Baawo bari saayiŋ saayiŋ foloo, dindiŋo la baluwo, dindiŋo la jaata kendeyaa, wo le kummaayaata. M be concentrate wo le kaŋ foloo. Bari kuu wo kuu bi naa ke la jee, at family level, m be kacaa kaŋ ne, m bi naa juubee la le meŋ be ke noo la jee, inshallah. A baraka baake, Alfuseni. A baraka baake, Alfuseni Sise, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a ye tuumiroolu ke, ka a fo NPP la driveoo ɲiŋ, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye keeɲaalu meŋ ke driveoo la, walantuŋ ɲiŋ dindiŋolu la, a maŋ ke keeɲaa kende ti faŋ ate ye a fo ko driveoo ɲiŋ tawuta le. Bari NPP fanaŋ, i la moolu diyaamuta Standard Newspaper le ka a fo ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ propaganda le, walla kumoo le meŋ ye a loŋ ko a bota UDP nkoolu le buloo kono pour ka NPP too nondi. Pour ka i too nondi, janniŋ wo be ke la doroŋ ŋa continue kibaaroolu la, ŋa kibaari kayitoolu fanaŋ juubee. Gambia Armed Forces walla Chief of Defence Staff, soojaroolu la kuntonkoo meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ jaŋ, Ma Sanneh walla Yakuba Drammeh, ate le ye kumandiroo ke soojaroolu la, a ko i si jamfa politikoo la tumoo meŋ na 2021 electionoo a be sutiyaa kaŋ naŋ bankoo kaŋ jaŋ, soojaroolu la ɲaatonkoo ye a yitandi. Christmas message walla kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye a janjandi aniŋ kibaari bundaalu ye a talaa, ɲiŋ Christmas message a ye meŋ share. A ye a fo, a ko tumoo meŋ na de, saayiŋ teŋ ŋa kuŋ tiliŋ 2021 la bankoo be pareeriŋ pour ka taa electionoo la. N lafita ka ali bee hakkiloo bulandi soojaroolu meŋ ye a loŋ ko atelu le be nte koto. ko de, politikoo be laariŋ ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, ali si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ali be ke la korosiraa ti. Ali si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ali be ali la dookuwo noo la baake. Ali si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko de, ali te tara la laariŋ political party kaŋ, meŋ ye a loŋ ko ali te tara la ke politikoo kono. Anduŋ bankoo la luwaa ye a yitandi ɲaameŋ ali la dookuwo kono, a be kumaariŋ ɲaameŋ, ali si a taamandi wo ɲaama, Drammeh ye a yitandi. Drammeh kontineta ka a yitandi ko, a ko, we must endeavour to be reform armed forces. Ɲanta katakuwo bee ke la ka a yitandi ko de, ɲiŋ soojari kundaa falinta le. Ɲiŋ soojari kundaa m be pareeriŋ puru ka n na dookuwo ke, ko bankoo mara kitaaboo ye a landi ɲaameŋ, meŋ mu constitutional role ti, a ye a yitandi kibaaroolu to. A ko, we must subject to democratic civilian authority. Ntelu de, bankoo mara kitaaboo ye kuwo landi ɲaameŋ, banku diŋolu ye kaŋo mennu soto puru ka i mara, niŋ i naata bankoo mara kitaaboo la. Accountability, ka n na kuwolu juubee meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ n na dookuwo kono. Ntelu la dookuwo bee ɲanta tara la laariŋ wo le kaŋ. Soojaroolu la keebaa ye a yitandi. A ko our role, ntelu la dookuwo mu meŋ ti, wo le mu de, n na dookuwo mu dookuu kumaariŋ baa le ti. Anduŋ dookuu le meŋ ye a loŋ ko de, bankoo mara kitaaboo ye a faramansandi ntelu la dookuwo be tara laariŋ ɲaameŋ. Anduŋ n na moolu meŋ ye a loŋ ko, walla n faamaaɲoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ bankoo mara, walla wolu le ye ɲiŋ bankoo sotondi, meŋ mu founding father ti. Wolu ye kuwo landi ɲaameŋ, i ye bankoo daamuta ɲaameŋ, bankoo mara ɲaa kono. Ntelu fanaŋ ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko m be n na mararoo ke la wo le ɲaama. Woto puru ka ali hakiloo bulandi, soojari kundaa, soojaroolu la keebaa kontineta. A ko de, tumoo meŋ na eleksinoo suutata naŋ, nte be ali daani la, walla m be ali kumandi la, ko ali si jamfa politikoo la. Kaatuŋ soojari kundaa, ali la dookuwo mu meŋ ti, a be seneyaariŋ bankoo mara kitaaboo kono le. Ntelu la dookuwo de, dookuu kumaariŋ baa le. Bankoo mara kitaaboo ye a landi ɲaameŋ, ali ɲanta a taamandi la wo le ɲaama, Drammeh ye a yitandi. Drammeh kontineta ka a yitandi ko, a ko moo bee si ke korosibaa soojari kundaa, ka i hakiloo bulandi ko de, i la dookuwo niŋ politikoo jamfata ɲoo la baake. Woto niŋ i ye a tara i be i la dookuwo ke la, i si a ke kuwo le meŋ ye a loŋ ko bankoo mara kitaaboo ye a landi ɲaameŋ. Ka moolu fanaŋ liimaaniyandi walla ka a yitandi i la ko de, soojari kundaa falindiri baa le keta jee de, anduŋ wo falindiroo kono, i la dookuwo meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko bankoo mara kitaaboo ye a landi wo le ɲaama, itelu ɲanta a taamandi la wo le ɲaama, anduŋ i kana sutiyaa politikoo la. Soojaroolu la keebaa ye dandalaaloo ke. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, Standard Newspaper wo le be m bulu, a ko we must avoid voting for personal interest 2021, Bensouda. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper ko, mayor meŋ be Kanifing Municipality, Talib Ahmed Bensouda, i ko ate le ye kumandiroo ke Gambiyanolu la ko i si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i be i la kartee fayi la 2021 saŋo, i kana kartee fayi moo kuŋ kiliŋ niŋ a la nafaa, i ye a yitandi. A ko wo ɲaama m be kumandiroo ke la Gambiyanolu la, ka a fo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, waati sutuŋ munafeŋo kana tinna i la kartee dii moo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ a kuŋ kiliŋ nafaa be ke la wo le ti, a ye a yitandi. A ko we must not allow money. N kana soŋ kadoo, wala ntuma feŋo ye ntelu neenee, a ye a yitandi. A ko niŋ i be ke la bankudiŋ kendoo ti, i maarii ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko janniŋ i be i la kartee fayi la, i ka jiibeeroo ke le political party le la, i ye korosiroo ke jumaa le be yuruwaa naa fee la naŋ. A ko i si i la kartee dii wo la, ko Talib Ahmed Bensouda ye a yitandi. Bensouda i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ UDP ye a tomboŋ i la ɲiŋ congress miŋ ye a loŋ ko i bota wo le kono, ka a ke National Organizing Secretary, meŋ be kuwolu bee kafu la i ye ɲoo kaŋ niŋ ka naa beŋo soto, ate ɲiŋ party ɲiŋ na congress meŋ maŋ mee baake. Anduŋ faŋ i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ko the campaign for 2021, campaign o miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la 2021 kartee fayoo, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te sooneeyaa la, a ye a yitandi. A ko it is going to be a fight. A be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be duu la baake, meŋ be dendiŋ hakiloo niŋ niyolu la Gambiyanolu la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ m maŋ taa jutu la political party kiliŋ na, hani meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. I ko a be diyaamu ke la congress la waatoo meŋ na, a ko UDP mu political party le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ falindiri jamaalu bi jee, wo le keta jee, a ye a yitandi. A ko bayiri i la ɲiŋ 2020 congress, congress miŋ ye a loŋ ko i bota wo le kono a maŋ mee baake. A ko daamiŋ ye a loŋ ko moo 33, i ye wolu le tomboŋ puru i ye ke party ɲiŋ na alifaalu ti, i ka meŋ kumandi executive member la. A ko moo 14, wolu be jee miŋ ye a loŋ ko wolu mu musoolu le ti. A ko anduŋ fanaŋ fondinkee jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye makaama kummaalu, i ye wolu le dii wolu la party ɲiŋ kono, a ye a yitandi. A ko wo bee ye meŋ yitandi, wo le party ɲiŋ a mu party le ti miŋ ye a loŋ ko very balanced. Kuwolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be temberiŋ jee baake. Anduŋ faŋ ate ɲiŋ multi-tribal nature of it, a ka a je faŋ ko mennu ye a loŋ ko wolu maŋ bo sii kiliŋ, i bee ka i daa bula noo i la kuwolu kono le, a ye a yitandi. I ko Mayor Bensouda tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko a kuwo ɲiŋ a maŋ ke tereŋ ti. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Ousainou Darboe, i ye wo le tomboŋ puru a ye tambi United Democratic Party ɲaato, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tereŋ ti. A bayiri faŋ democratic process, a ka muŋ ke democracy la taamandiri siloo, wo le keta jee daamiŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ, anduŋ jamaa fanaŋ lafita ate le la, a ye a yitandi. A ko m be as we speak, m be ɲiŋ temboo meŋ to, a ko Darboe mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ faasaari baa wo le be a bulu. Anduŋ wo ɲaama faŋ we are not afraid of challenging him. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko komiŋ ka a challenge, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ taamandiroolu meŋ keta, a keta niŋ i ka meŋ kumandi independent la. A keta niŋ ɲaalu la miŋ ye a loŋ ko faŋ taramfanbuloo kono leŋ, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ palaasoo ɲiŋ, moo woo moo si a vie noo le walla moo woo moo si a ɲiniŋ noo, wo leŋ tooɲaa ti, a ye a yitandi. A ko as much support, bari feŋ meŋ kummaayaata jee, wo leŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko jamaa, wo le lafita a la, anduŋ kabiriŋ ko i ye ate le nominate, a ko i ye a je le wuuroo kumata ɲaameŋ, a ye a yitandi. A ko he was re-elected. A naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ jamaa la lafoo kaŋ a yitandi. A ko wo ɲaama for years to come, a ka munta siniŋ saama, ɲaato domandiŋ ke, moo jamaalu fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu mu fondinkeewolu ti, wolu fanaŋ be a kumaasi la le ka ɲaatonkayaa palaasoo ɲini parti ɲiŋ kono, i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ Motu Sabally la kuwo la waatoo meŋ na, Bensouda i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka kuwo ɲiŋ a maŋ a terendi. A ko Motu Sabally mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a daa maŋ tara executive olu kono, a ye a yitandi. A ko bayiri faŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a naata Mamadou Sabally moyi, a ko a lafita palaasoo la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ŋa a miira, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ Motu Sabally, a be kuu kende baa le ke kaŋ ɲiŋ parti ɲiŋ ye, i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ KMC la project olu la waatoo meŋ na, a ko 2021, KMC be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ municipal transport service operational. A ka a je faŋ ko ate ɲiŋ futa ɲoomoo la fannaa la, i be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko i be buloo futandi la wo fannaa fanaŋ na. Anduŋ a ko compagnie ɲiŋ, a te mee la baake, i be a loo la, anduŋ faŋ i ye boardsoolu ɲiŋ, i ye wolu bee seti la. Feeroolu bee be jee ka a je ko jaari saŋo meŋ mu 2021 ti, i si dookuwo kumaasi, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ council ɲiŋ fanaŋ, i be parendiroo ke kaŋ ka a je ko market expansion, wo leŋ ka marché wo ɲiŋ ka a kono lafaa, wo project olu ɲiŋ i be wo fanaŋ ke kaŋ ne, ka a je ko i ye place jamaalu create, wala duŋ i ye yele ate la tundoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ be ɲiniroo ke kaŋ mansakundaa fanaŋ bulu, puru ka a je faŋ ko siloolu ɲiŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be KM, i be lafaa noo la ɲaameŋ fanaŋ, a ye a yitandi. I ko on the controversial support waste dumping site, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Bakoteh la ɲaama fayi dulaa la. I ko i ye a yitandi faŋ ko truckolu ɲiŋ, komi a be fo kaŋ ɲaameŋ, a ko wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Mohamed Jah wo le taa mu truckolu ɲiŋ ti. A ko wo ɲaama faŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko board member le, wala duŋ a be alifaa kafoo ɲiŋ ne kono, a ye a yitandi. A ko we have already paid 55 million, million 55 dalasi kodoo ŋa wo joo ɲiŋ truckolu ɲiŋ kunto. Anduŋ saayiŋ de, a ka munta 100 wo 100 siidulaa 50, truckolu ɲiŋ ntelu le taa mu a ti. Anduŋ faŋ a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be too ɲiŋ be wo labaŋ na joo la 2021 saŋo, i ko Bensouda ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo leŋ Bensouda i ko a ye yaamariloo ke ka a fo moolu kana karte fayi, moo kuŋ kiliŋ na nafaa ye. A fintita Standard bala. A funtita Standard bala, ŋa Fatu Network juubee tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, i ko Mai Ahmad Fatty, miŋ ye a loŋ ko ate le mu GMC la patiyo ɲaatonkoo ti, a ye a faŋ sulluwaa landi le de. A ko de, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be a la Facebook page, a ko a maŋ moo forcé puru i ye kumoo wolu ye laa a la, walla i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be ate nooma la. A ko bari moo moo ndiŋ niŋ a tara i taata puru ka ate neŋ, a be ite block la le, Mai Ahmad Fatty ye a yitandi. Biriŋ a be safeeroo ke la a la Facebook page, ɲiŋ former interior minister, Mai Ahmad Fatty. A ko de, ate niŋ i silata puru ka i la express walla ka i la miiroo yitandi, niŋ ite silata puru ite mu meŋ ti ka wo yitandi, niŋ a tara ite silata ko moolu be ite coodi la le, ite si continuer ka tara ko wo ɲaama, moolu be continuer la ka ite hakkiloo suuɲaa. A ko bari ate de, a be a la miiroo yitandi la waatoo bee la. Anduŋ a be a ke la le a te a ke la niŋ konnanteyaa kono. Anduŋ a be a ke la le a te a je la ko moolu be n coodi la le, walla nte lafita ka moolu ye nte je. A ko bari ate be a ke la le ko a la miiroo mu meŋ ti, anduŋ ate ye a je ɲaameŋ bankoo be taama kaŋ ɲaameŋ, ate be continuer la ka wo yitandi, Mai Ahmad Fatty ye a yitandi. A ko I may not be right. A ko a si ke noo waati doo la ate a maŋ ke tooɲaa ti, walla ite fanaŋ be meŋ miira kaŋ, a si ke noo ite fanaŋ i maŋ tara tooɲaa kaŋ. Bari meŋ kummaayaata fo a kummaayaata, a ko moolu la idea mu moolu la miiroo ti, a ko wo te ate buloo kono de. A ko bari fanaŋ, ate ye meŋ miira ka a taamandi, moo te ate bali noo la ka wo yitandi. Anduŋ ate be continuer la ka wo yitandi, Mai Ahmad Fatty ye a yitandi. A ko, you are not required to agree with me. Nte maŋ i forcé puru ŋa meŋ fo i ye laa a la. Anduŋ n maŋ i forcé ko nte be meŋ safee kaŋ i ye laa a la. Bari nte la miiroo mu n na miiroo le ti, anduŋ n be wo yitandi la le. Ŋa a faamu ko de, a si ke noo n na miiroo doolu bi jee a te ke la tooɲaa ti. Waraŋ ite ye meŋ miira ko nte la miiroo to, a si ke noo wo fanaŋ te tooɲaa ti. Bari meŋ kummaayaata jaŋ wo le mu ko, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, nte be continuer la ka wo yitandi, Mai ye a yitandi. I am willing to be pursued. A ko de, nte maŋ tara moo kutuma, walla nte be pareeriŋ waatoo bee la, puru ka ate la right, meŋ mu ali la ɲantoolu ti, puru ka wo defend waatoo bee la, niŋ a tara ali niŋ nte maŋ tara kaŋ kiliŋ, walla ali maŋ laa n na ŋa m be meŋ fo kaŋ, wo mu ate la miiroolu ti, anduŋ m be tara la wo kooma le. N te moo forcé la ka laa n na, nte be meŋ fo kaŋ. Mai ko bari wo bee koolaa de, moo moo ndiŋ niŋ a tara i ye sinfaa taa puru ka nte Mai neŋ, walla i ye kuma fo n ye meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu kende ti, nte be ite block la le de, n niŋ i la kuwolu be baŋ na ɲoo bulu le. Kaatu nte te soŋ na wo la, wo kuwolu meŋ ye a loŋ ko de, a be ke la kuwolu kono meŋ ye a loŋ ko a te ke la buuɲaa kaŋ ti. Kuwolu meŋ ye a loŋ ko a be taamandi la yiriwaa la karoo la, walla kuwolu meŋ ye a loŋ ko m be a yitandi la bankoo la miiroo to, a naata a maŋ ke buuɲaa kaŋ ti. Nte niŋ ite te a fo la de, m be ite bondi la n na kuwolu kono le, i ye a yitandi kibaaroolu to. A continueta ka a yitandi de, a ko kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, moo meŋ ye a loŋ ko i be i la kuu miiroo yitandi kaŋ, walla ite ye a miira ko ite be ɲiŋ ne fo kaŋ, wo maŋ jari sonka la, a maŋ jari ɲoo saba la, i la lafoo mu i la lafoo le ti, bari nte fanaŋ be meŋ miira kaŋ, wo mu nte la kumakaŋo ti, walla nte la jeeroo be wo le ɲaama. A maŋ ɲaŋ na ke la kuu ɲaa la, ɲaa meŋ ye a loŋ ko a niŋ buuɲaa niŋ horomoo be fo la ɲoo ko, Mai Ahmad Fatty ye a yitandi. Wo kamma la m be a yitandi la ko de, nte maŋ buuɲaa soto moo ye meŋ ye a loŋ ko a ka neniroo ke. M maŋ buuɲaa soto moo ye meŋ ye a loŋ ko de, a maŋ lafi kuwolu ke la niŋ horomoo niŋ buuɲaa kono. Woto moo moo ndiŋ niŋ a tara i ye wo sinfaa taa puru ka neniroo tiliŋ nte la, walla ka a safee n ye n na kuwolu la meŋ ye a loŋ ko m be wo le yitandi kaŋ, nte be ite block la le de, walla m be i bondi la n na kuwolu kono le, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko de, language meŋ mu kaŋo ti i be meŋ use kaŋ, a ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko de, ate le be a yitandi yitandi la ite mu moo siifaa le ti. Anduŋ kuu kundi niŋ a taata ite be a ke la, a bee ɲanta ke la horomoo aniŋ buuɲaa le kono, Majority ye a yitandi kibaarolu to. A kontineeta ka a yitandi ko de, a ko niŋ i maŋ wo ke, i maŋ wo yitandi, anduŋ i lafita ka a yitandi nte Mai Ahmad Fatty la, m be meŋ safee kaŋ, i niŋ i la miiroo fota ɲoo ko, i ko i be a ke la neniroo ti, aniŋ kuu le meŋ ye a loŋ ko a niŋ horomoo niŋ buuɲaa maŋ taa, nte be ite block la le permanently, m be i tuutuu la le i ye bo n na Facebook, a ye a yitandi kibaarolu to. A ko m be meŋ yitandi la jaŋ, ka a yitandi ko de, m be pareeriŋ, niŋ moo moo ndi niŋ a taata i maŋ laa n na kumoo la m be meŋ fo kaŋ, ŋa debate ke, ŋa ɲoo sabaa ke, kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ. I be a je la ko de, feŋolu meŋ ye a loŋ ko ntelu be ɲoo sabaa kaŋ wolu la, tooɲaa m be wo je la le. A ko bari a bee ɲanta ke la horomoo niŋ buuɲaa le kono. Aniŋ dulaa to, dulaa meŋ ye a loŋ ko de, a be ke la horoma dulaa le ti. Mai Ahmad Fatty ye a yitandi. Ka munta Mai Fatty dandarilaaloo le ɲiŋ ti, ka a fo niŋ miŋ ye a loŋ ko i lafita ka bula a la, a be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be i block la a la Facebook o to le. Ka munta Lamin, jamaalu bi jee, Gambianolu dismissive politics, wala niŋ moo ye kumoo fo miŋ ye a loŋ ko you don't agree with him, i ka a dismiss le, komi ka a la kumoo bayi, ka a fo a ye meŋ fo wo maŋ tara keriŋ aniŋ wo siifaa la. I think there are good approach, wala no better approach, moolu ɲanta ka meŋ taa, despite you disagree with somebody, i niŋ i la point soolu si taa noo le, a tara nuŋ ko i maŋ kuma fo a ye meŋ be a dimiŋ na. I ye a loŋ, Gambiano, we have to get away from the culture of insult. Neniroo buka kuu dadaa noo. Niŋ a tara m be society kono, whereby ntelu ka tu kamfaariŋ ɲoo kamma le, a be koleyaa la baake puru yiriwaa aniŋ tolerance meŋ mu ka kuu tu ɲoo ye, a ye sabati bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa kuu kiliŋ korosii saayiŋ Gambia, moolu ka tu kamfaariŋ ɲoo kamma le, ka tu ɲoo neŋ na. Wolu maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko civilized politique, a naanaata. Niŋ n ko democracy, moo moo ndi niŋ i la miiroo le mu, ite niŋ i la miiroo le mu, aniŋ nte la miiroo si fata noo. Bari niŋ a tara m be wolu express la, walla m be wolu yitandi la, ite ye i taa fo, nte ye n taa fo, meŋ kummaayaata fo a kummaayaata, wo lemu banku diŋolu lafita meŋ na, i be wo tambindi la le, hani a tara ite le, ite luwolu i ka miliyoŋo le dii moolu la. Niŋ a tara banku diŋolu maŋ lafi puru ite ke i la ɲaatonkoo ti, i te ke noo la a ti. Bari meŋ kummaayaata doroŋ ko ŋa a fo i ɲaameŋ, ali ŋa bo wo siifaalu to, n kana ɲoo condemn. I ye a loŋ niŋ i ka moo condemn in totality, a be a faŋ je la le. Bari ite maŋ ate wuluu, ite maŋ ate daa. Anduŋ ite taa nte bankoo ti, ite dammaŋ taa te bankoo ti, ali bee le denta a la. Niŋ ite si right soto i ye i la view express, niŋ ite si i la miiroo fo noo, fo nte maŋ right soto ka n na miiroo fo? Moo moo ndi niŋ a la miiroo le mu, a bee si ke noo horomoo niŋ buuɲaa kono. I be a je la ko kayiroo niŋ tenkuŋ si sabati noo. Ka munta ɲiŋ naata naŋ ne, kabiriŋ Mai Ahmed Fatty a ye diyaamu muta nuŋ ka a fo NPP be dindiŋolu exploit kaŋ ne, wala ne be keeɲaalu le ke la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Kabiriŋ a be a fo kaŋ ko president bi naa kaŋ ne, trafikoo semboo be warariŋ, i ye dindiŋolu bula sila dindiŋolu la. A ko niŋ i ye wo dindiŋolu faŋo jiibee, i be a loŋ na ko konkoo be i la, mindoo be i la. Kabiriŋ a ye wo fo, a ka munta Mai Ahmed Fatty la Facebook o to, message olu kutanta ka juruma jee, a ka munta NPP nkoolu fanaŋ maŋ tu deyiriŋ. A keta NPP ti, a keta moo moo ti, NPP nkoolu ye right soto le ka Mai counter. Ka a fo a ye ko i be meŋ fo kaŋ teŋ hani a be teŋ ne, wo mu i la right le ti. Bari niŋ a tara a be ke la doroŋ a ye ke buuɲaa niŋ horomoo kono, a tara ɲoo nenoo maŋ ke jee, Mai taa nte Gambia ti, NPP taa te Gambia ti. Niŋ Mai ye kuu je meŋ ye a loŋ ko ate ye a feel ko a maŋ ɲiiɲaa, Mai ye right soto le ka wo fo. Niŋ a tara NPP fanaŋ ye a je ko Mai be meŋ fo kaŋ aniŋ meŋ keta i foota ɲoo ko le, i fanaŋ ye a yitandi, ko i la chairmanoo ye a yitandi ɲaameŋ kibaari kayitoolu bala. Wo le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. Meŋ kummaayaata doroŋ, Gambianolu wolu ye a loŋ ne kunoo si ŋuna dampaŋo meŋ kunoo nafaa. Ka munta a ko a be moolu block la. A ko a be i block la completely. Hani bii ka tendeŋ kibaaroo la, Barrow unveils plan to reform Kiang. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard newspaper, i ko His Excellency President Adama Barrow, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye laahidoo taa, ko a be falendiri baa, a be wo le ke la Kiang. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko project jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo, ko a la mansakundaa be ke la jee, a be kono Kiang West la siloo ɲiŋ i be wo dadaa la, mini stadium i be wo fanaŋ ke la jee, ka a je ko Kiang West fanaŋ na National Park, miŋ ye a loŋ ko daafeŋolu ka tara wo le to, i ka meŋ kumandi paakoo la, a ko i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be falindiroo ke la jee, ka a je ko tubaabu luntaŋolu la naa bankoo ɲiŋ kaŋ, i si ke dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko i ɲaa be tiliŋ na jee le baake, a ye a yitandi. I ko President Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo le kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ye meeting ke Kiang Manduar, daameŋ ye a loŋ ko a la banku bee murumuruŋo be tenteŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko President Adama Barrow a ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ate sunu baake Kiang ye keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲaa kaasi la ɲaameŋ sanji 50 waranto saŋolu miŋ ye a loŋ ko m bota wolu le kono, waranto maraloolu m bota mennu kono. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ yiriwaa kuu haalaamaa ke jee, anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ wo bee ke feŋ kamma. Bayiri ko Kiankoolu niŋ oppositionolu leŋ, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a la mansakundaa, a be a fo la Kiankoolu ye i foota feŋ wo feŋ na, a be a bee dii la i la, anduŋ a maŋ taa i bali la feŋ na, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, I will be coming back. Meŋ muruta naŋ jaŋ a te mee la baake. N si a fo ali ye kari fula ɲaato, meŋ be ke la February karoo kono. M bi naa la naŋ jaŋ, m bi naa bere laa la jaŋ, ate ɲiŋ Kiang West jaŋ, a ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ a be ke la kulliri ti, miŋ ye a loŋ ko a semboo be wara la baake, anduŋ m be moo bee kumandi la jee. Hani a tara nuŋ ko mennu ye sikoo soto, m be ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo kaŋ, m be i fanaŋ kumandi la jee le, President Barrow ye a yitandi. A ko during my last visit, n na ɲiŋ naa labaŋo ŋa meŋ ke Jali, n keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa laahidoo taa, ka a fo Kiang m be kuraŋo samba la jee le. Kabiriŋ ŋa wo fo, moolu meŋ ka sikoo soto n na kumakaŋolu to. I taata jamaani labaŋ bundaa to. I tuta wuuru la jee anduŋ i be politikoo ke kaŋ, i ka a fo ko nte mu moolu ti. Kumakaŋo m be meŋ fo kaŋ politique kumoo le. A ko bari bii wolu ye a loŋ ne meŋ mu tooɲaa ti a yita ne. A ko let me inform you the crux. M be a fo la ate ɲiŋ moolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le moo kuruŋo ti. M be a fo la moo kuruŋo mu moolu ti, miŋ ye a loŋ ko a buka dahaa fo niŋ a siinoota, walaŋ tumoo niŋ a faata a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, m be a fo la i ye ko mennu ka sikoo soto nte la kumakaŋo ɲiŋ to. A sakontumoo mennu ye a loŋ ko a ka meŋ kumandi Levies la, moo si a fo mennu be mara la kaloo la, wa a ka kante jaahali baake. Niŋ warata nuŋ ko wolu ko mu moolu ti, miŋ ye a loŋ ko i ye bankoo ɲiŋ kanu le. Bayiri na yuruwaa kuwo ɲiŋ, a maŋ diyaa wo moolu ye, President Barrow ye a yitandi. President Adama Barrow ate denda ka a fo waatoo meŋ na, a ko a la mansakundaa fanaŋ, i niŋ private sector miŋ ye a loŋ ko wo le mu kuŋ kiliŋ naa bundaalu ti, mennu ye a loŋ ko wolu le be bantala bankoo kaŋ, i be kacaa kaŋ ne walaŋ tumoo i ye buloo duŋ ɲoo bulu le, ka a je faŋ ko Kiang West la National Park, i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, tubaabu luntaŋo ɲaa be tiliŋ na jee la ɲaadii le, aniŋ fanaŋ i be dookuwo yele la fondinkewolu la ɲaadii le, meŋ bi taa fo dookuu 1000. A ko niŋ wo pareeta fondinkewolu be wo le soto la jee a yitandi. We also bring animals. M be daafeŋolu naa fii la naŋ jaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu nana siifaa maŋ soto jaŋ. A be kono 13 elephant, sama 13, m be wo naa fii la naŋ ne. Giraffe fanaŋ, m be wolu fanaŋ naa fii la, moo si i kumandi wontoolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ bi naa jaŋ ne. Niŋ wolu naata airport to, President Barrow ko ate faŋo le bi taa ka taa ate ɲiŋ daafeŋolu kamma naŋ, ka naa ke naa fee naŋ fo Kiang. A ko a no wo bee be commencer la 2021 saŋo la. A ko wo ɲaama faŋ wolu pareeta le faŋ a yitandi. President Adama Barrow ate denda ka a fo waatoo meŋ na, a ko mini stadium o fanaŋ be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be a loo la Manduwaar. Anduŋ faŋ kari saba a be wo le taa la puru dookuwo ɲiŋ ye baŋ, anduŋ a ka ate mee la fanaŋ wo be commencer la. I ko His Excellency President Adama Barrow, a ko a be Kiankoolu kumandi la, ka a fo i kana opposition dinkiraalu ke opposition la maaboo dulaa ti, wala i la dulaa bambandiŋo ɲiŋ ti. A ko bayiri faŋ a be meŋ fo la, keloo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a banta le. Keloo ɲiŋ be dendiŋ meŋ na, wo le mu puru ka a je ko ka marali jawoo baŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a keta le a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ bataajiŋ, wo banta le. A ko wo ɲaama faŋ m be meŋ fo la le, wo le mu ka a je ko saayiŋ teŋ, n kana n daa bula kele laaɲantaŋo to, a ka meŋ kumandi meaningless fight la a yitandi. A ko what is left now? Meŋ tuta wo le mu ka a je faŋ ko, ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko bankoo ɲiŋ, ŋa a yuruwandi ye a yitandi. I ko 14 must electrify. I ko wo ɲaama faŋ meŋ ka President Barrow yaamari, Siaka Jatta, i ko ate fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ko ate faŋo le ye a daa bula kuwo ɲiŋ to, ka tambi a kuwo ɲiŋ ɲaato. Daa miŋ ye a loŋ ko Kiang kono, President Barrow jaameŋ 14, a ye kuraŋ ke wolu to a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke dammaa Kiang, a maŋ ke ko Kiankoolu le ye kumandiro ke President Barrow la puru a ye ɲiŋ ke de. Bari a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la diinoo kanoo kaŋ ne a ye ɲiŋ ke ye a yitandi. A ko wo bee ɲaama faŋ Siaka Jatta, i ko ate maŋ a fo president o ye naafuloo meŋ dundi a kuwo ɲiŋ to. Bari a yitandi faŋ ko a mu feŋ ne ti, ate ɲiŋ transaction wala na kuwo ɲiŋ, ate le tambita a ɲaato daa miŋ ye a loŋ ko fomoolu ɲiŋ a ye wolu bee saŋ 500 le la ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ political advisor Siaka Jatta meŋ ka president o yaamari politikoo la karoo la, i ko kabiriŋ a niŋ president o kacaa sutuŋ dunta i teema jee le, i ko a naata naŋ koteke a kankula, ka a fo saayiŋ teŋ feeroolu be jee le. Cooji saboolu mennu fanaŋ ye a loŋ ko wolu le be Kiang, m be kuraŋo ke la wo fanaŋ bee to. M be a fo la le President Adama Barrow, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko Gambinoolu la kuwo, wo ye a suula baake, hani a tara nuŋ ko i maarii be diina jumaalu to, walaŋ tumoo i niŋ a la diinoo maŋ kiliŋ. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be a fo la le Gambinoolu la kuwo ye President Adama Barrow, a ye a suula baake ko Siaka Jatta ye a dantee ɲiŋ dulaa to. Bari kibaaroo mu meŋ ti, President Barrow, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo danteeroo ke feeroolu la, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be pareeriŋ ka Kiang transform walaŋ tumoo ka falindiroo ke jee. A ka munta President Barrow, a be kumandiroo ke kaŋ Kiankoolu la, ka a fo i ye a be falindiri baalu, a be wolu le ke la jee. I ye a moyi le a ye meŋ fo, a ko hani mennu ye a loŋ ko wolu le ye daa soto, wala i ye sikoo soto a la kumakaŋolu to, a be meŋ fo la, a be i bee buuɲaato kumandi la wo dulaa ɲiŋ to. A ko crooks, moo si a kumandi moo kuruŋo la, a ko wo buka siinoo, a buka dahaa fo niŋ a siinoota wala niŋ a faata. Wo President Adama Barrow, a ye wo fo Kiankoolu ye. Bari a ka meŋ kummaata doroŋ fo a kummayaata, Kiankoolu, i la ɲantoo lemu puru Kiang fanaŋ yiriwaa soto, meŋ ye a loŋ ko a be bo la mansakundaa le bulu. I ye dookuwo wo dookuwo ke Kiang, niŋ a ta yiriwaa lemu, a ɲanta ke la jee le, Kiang baŋ walla any other part of the country. Itelu fanaŋ be bankoo le kaŋ, anduŋ bankoo la seeyaa, a ɲanta futa la i ma le. Kiang mu banku dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko, for the past 55 years, moo si a fo noo yiriwaa ye a koo dii jee la baake. So, niŋ a tara President Barrow ko ate be wo naa fee la, Kiankoolu ɲanta kontaani na baake, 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 anduŋ i la right lemu wo a ye taa jee. A ko Levies, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be mara la karoo la, jumaa ɲanta wo? Mara la karoo la, fo niŋ a ye wo seneyandi, jumaa le be mara la karoo la? M be continue la hani saayiŋ kibaaroo la walla hani saayiŋ NPP, tumoo meŋ na i ko parti ɲiŋ, i bi naa i kulli la, anduŋ i bi naa congress fanaŋ ke la bankoo kaŋ jaŋ meŋ ye a loŋ ko January karoo tili 13, ɲiŋ saŋo m be meŋ kono teŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Madina, Brikama Ba tundoo la, wolu fanaŋ be kontaaniriŋ baake, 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 baake. NPP be kuwolu meŋ la bankoo kaŋ jaŋ. I ye a fo faŋ, i ko partiyo ɲiŋ meŋ mu NPP ti, itelu ye wo le je anduŋ itelu be tara la wo le kooma. Chairmanoo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Musa Silla, NPP la chairmanoo meŋ be Madina. Niŋ ŋa a soto n niŋ a be diyaamu la. Hello? Hello? Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. M be kumandi kaŋ King FM 94.7, i be live. M be line, m be line. Ok, ka i ɲininkaa kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ. NPP, i bi naa i la patiyo kulli la ate mee la, aduŋ i bi naa congress ke la. NPP be ɲaadii wo tundoo la, Madina, Brikama Ba tundoo la? Alhamdulillahi, i la ɲininkaaroo a diyaata n ye baake, a kummaata n ye baake fanaŋ. Nte le mu NPP ɲaatonkoo ti Madina Nfally. Anduŋ n na Fuladu Serekunda fentindi jaŋ, nte le mu a bee ɲaatonkoo fanaŋ ti fanaŋ. Ok. NPP ŋa a kanu le. Sabu na muŋ ne ye a tinna ŋa a kanu? President Barrow. N si a fo moo bee taa le mu President Barrow ti. Niŋ i taata Serekunda Kunda, n si a fo n taa le mu. Muŋ ne ye a tinna niŋ a siita, n si a fo n be ŋa kaŋ kiliŋo, n be wo le fo la, n be Serekunda kaŋo le fo la. Niŋ a niŋ Mandinkoo fanaŋ siita, n be Mandinka kaŋo le fo la. N si a fo niŋ a niŋ Fuloolu siita, n be Fula kaŋo fanaŋ ne fo la. Awa, President Barrow, n be tenkuŋo wo le ɲiniŋ na Gambia kono aniŋ kayiroo. Ok. NPP be la launching ke la ate mee la baake, i be a ke la mintoo le, anduŋ ali be muŋ parendiri le ke kaŋ pour ka ali daa kafu ɲiŋ ma, ɲiŋ launching ma? N be pare la a kamma le, n fanaŋ be pare la a kamma le, ɲiŋ launching, niŋ a be ke la dulaa wo dulaa to, n fanaŋ be pare la a kamma le, ŋa taa ntolu Fuladu jaŋ, ntolu Madina Nfally faŋo, n be pare wo le kamma. Ok. Because n lafita ɲaato taa la, ŋa a loŋ ko a la agenda mu ka Gambia faasaa, ka Gambia samba ɲaato. Ok. Ka konkoo fanaŋ bayi Gambia kono. Ok. Ŋa a loŋ a la action mu wo ti, ka a fo ko ŋa a fo hani a ba, ate koni ka a ke le doroŋ. Muŋ ne ye a tinna, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo la Madina, atelu ye a miira muŋ ne ye a tinna ali ɲanta President Barrow faasaa la, walla ali ɲanta a support la? Yoo, n ɲanta a support la ɲaato taa la pour n na kayiroo aniŋ n na saatee, n lafita meŋ na pour a si n fanaŋ deemaa, n fanaŋ si taa noo wo soto noo ɲaadii. Ok. Foloo foloo n na musoolu be bataa kono baake, baake, baake le. N na musoolu mu garde dookuulaalu le mu. Anduŋ gardenoo meeta, taata fo sanji 13 i be gardenoo kaŋ ne, bari ntelu nene maŋ borehole soto n na gardenoo to jaŋ foloo. N maŋ sansaŋo fanaŋ soto n na gardenoo to foloo. Ok. Niŋ i ye a je wo bee be ke la, ntelu faŋo la semboo le ka wolu bee taamandi. Yoo, ŋa a loŋ ko niŋ Ala ye n deemaa President Barrow 2021 ko bii President Barrow, niŋ Ala sonta, kuu jamaa bi jee n fanaŋ, tuma doo n fanaŋ na hajoo be duŋ na kuwo doolu to, deemaroo doolu to ka n na saatee moolu deemaa. So, niŋ i ko oui 2021 President Barrow le mu? Inshallah, n be Ala daani na wallahi. A baraka baake, thank you so much. A ko niŋ i ko oui 2021, President Barrow le mu, Musa Silla, NPP la chairman meŋ be Madina. Amira SOE, mala i ka a kumandi ɲaa le. CSOs, de Sudan, civil society organization, ɲanta ka Gambianolu, ka moolu maakoyi ka a je ko let us be aware of our rights and, you know, what we are entitled to have. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na ko MC Cham Junior says Kebba Jallow kneel before Mama Kandeh and beg him not to dismiss him from GDC. Fatu Network wolu la safee ko meŋ ye a loŋ ko wo le mu Jarra Central la député ti Kebba Jallow, meŋ ye a loŋ ko a maŋ mee baake a bota GDC ka taa President Adama Barrow la party to. I ko GDC la youth president MC Cham Junior, ate le ye a yitandi ko Kebba Jallow ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲooyita Mama Kandeh koto ka wo daani ka a fo a ye dukare kana m bayi n na party kono. I ko MC Cham Junior ye a yitandi. I ko Jallow a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ lookuŋ tambila a ye kankulaaroo ke ka a bota Gambia Democratic Congress meŋ ye a loŋ ko wo le mu GDC ti. A ka a je faŋ ko a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a bota wo to le ka taa President Adama Barrow la party to meŋ mu NPP ti. A daa meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i ka a kumata Mama Kandeh la, ka a fo Mama Kandeh a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko wo lafita ka ate remote control le waranti ma ka mara la. I ko GDC la ɲiŋ député ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a bota jee a maŋ mee baake a ye a yitandi. Bari i ko MC Cham Junior, i ko a ye kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo Fatu Network ye. A ko Kebba Jallow a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ GDC la baadiŋyaa ɲiŋ, ɲiŋ saŋolu bota meŋ kono a maŋ diyaa baake a ye a yitandi. A ko he doesn't attend GDC meeting. A buka maabee GDC la meeting-olu to. Niŋ ŋa a invite waranti niŋ ŋa a kumandi n na beŋo meŋ to, a ka a fo le niŋ ŋa essence-o dii a la, a bi naa a ye a yitandi. A ko bari niŋ a ye President Adama Barrow la beŋo le, a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a buka ɲininkaari ke essence la. la, MC Cham Junior ye a yitandi. Ate denta ka a fo waatoo meŋ na, a ko it got to a point. A futata temboolu to daameŋ ye a loŋ ko a faŋ bondi na WhatsApp group olu bee kono a yitandi. A ko when Barrow for 5 years, kabiriŋ President Adama Barrow la movement o, wala ndo i ka meŋ kumandi Barrow movement for 5 years. A ko kabiriŋ wolu fintita naŋ ka gerewoo ke, a ko Keba Jallow mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maabeeta jee le. A ko kabiriŋ a maabeeta jee, ŋa a kumandi meeting wala na bureau to, ŋa a ɲininkaa muŋ ne ye a tinna a maabeeta wo dulaa ɲiŋ to, a maŋ kuma dantee noo jee, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ Kandeh naata kaŋo dii wo meeting dulaa la, ko Keba Jallow ɲanta ka a expel le wala ɲanta a bayi la i la party kono le, a yitandi. A ko he wrote the letter. A ko we wrote the letter. Letter o ɲiŋ ŋa a safee le. Everybody stood up. Ntelu bee keta moo ti meŋ ye a loŋ ko loota puru ka Kandeh daani. A ko wo ɲaama faŋ Keba Jallow, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲoyita Mama Kandeh koto, a ye Kandeh daani, ka a fo a ye kana m bayi na party kono. He removed his cap. A la naafoo ɲiŋ bondi, a landi ka Kandeh daani, ka a fo a ye ko dukare kana m bayi na party to. MC Cham Junior ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, a ko Keba Jallow a ka a jonkotota Mama Kandeh koto le ka wo daani, ka a fo a ye ko kana m bayi na party to, i la party kono, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko Kandeh maŋ kontaani a la kuwo doolu la. A ka a ɲoyita a koto. A ka a ɲoyita a koto le ka a daani, ka a fo a ye ko fo a ye a la naafoo bondi. Bari ate fanaŋ, so ali saayiŋ m be continue la kibaaroo la, wo la hani saayiŋ ŋa Fatu Network juubee, wolu fanaŋ ye safeeroo ke ko polisoolu la ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ jaŋ. A ye dandaraa koleŋ dii moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le ka motoo borondi siloo kaŋ ɲaa la, meŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata baake. A ye ko i si fata a la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Polisoolu kumakaŋolu ye meŋ fintindi, i ko de, tumoo meŋ na ŋa ɲaatiliŋ Christmas o la aniŋ New Year bankoo kaŋ jaŋ, Office of the Inspector General of Police, polisoolu la keebaa, a la office o meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ jaŋ, i ko i be moolu bee hakiloo bulandi la ko de, moolu si keyaa walla i si hakiloo tu baake, niŋ a tara i be fireworks walla i be petaaroolu kumandi la bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ a si ke petaaroolu ti meŋ ye a loŋ ko a kana ke ɲiŋ petaari kulimbaalu ti. Bari niŋ a tara a be ke la fanaŋ, i ɲanta ka taa duɲoo taa Gambia Fire and Rescue Service bulu le, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko the public walla jamaa moolu meŋ ye a loŋ ko i be diyaamu la, moo muŋ di niŋ a tara i be petaaroo fayi la, anduŋ petaaroo le meŋ ye a loŋ ko a ye semboo soto, i ɲanta ka taa lansinoo, walla i ɲanta ka taa Gambia Fire and Rescue Service, jamaa ye loŋ firemanolu, puru ka taa ka a yita i la muŋ petaari siifaa le be ite bulu, anduŋ i be a fayi la mintoo le, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ kontineta ka a yitandi ko niŋ a tara ali be petaaroolu fanaŋ fayi la, ali si jamfa moolu la public dulaalu la meŋ ye a loŋ ko jamaa le ka sabati jee, marché le mu baŋ, garage le mu baŋ, walla niŋ a tara kuraŋ pooloolu be ali bala, ali si jamfa jee le puru a kana taa labaŋ masiiboo la bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Wo ɲaama, i ko i be jamaa bee kalamutandi la ko de, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ kuwolu la, walla wolu le ka ɲiŋ ke, i ka taa motoolu luwaasee ka bori siloolu kaŋ, ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata, i si fata a la, anduŋ niŋ i ye moo muŋ di muta a la, i be samba la luwaa ɲaatiloo la, ko luwaalu ye a yandi ɲaameŋ. Inspector General of Police, meŋ ye a loŋ ko ate le mu polisoolu la ɲaatonkoo ti, a ko a be ɲiŋ waatoo taa la ka duwaa Gambiyanoolu ye Christmas diimaa la aniŋ New Year meŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaatiliŋ a la bankoo kaŋ jaŋ. A naata dandaraa koleŋ dii, a ko ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo teŋ, jamaa si a nooma baake. Kaatuŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ ɲiŋ petaari kuwolu la aniŋ kuu koteŋolu, a ka kuu doolu wuluu le meŋ ye a loŋ ko moolu buka lafi a la. Woto niŋ a tara petaaroo be i bulu, i be a fayi la, anduŋ petaari kuliŋo le mu, i si jamfa dulaa la meŋ ye a loŋ ko wolu le marseelu ti, garaasoolu le mu baŋ, walla kuraŋo be daameŋ, a kana dimbaa bondi bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ i si taa lansinoo ɲiniŋ Gambia Fire and Rescue Service, jamaa ye loŋ fireman, janniŋ i be taa la, i be a fayi la dulaalu to, i ye a yitandi kankulaaroolu la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, community with disabilities demand share of COVID-19 fund. Ahmad Jadama wo le ye a safee Standard Newspaper ko Secretary General meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia Federation for Disabled, kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko wo le be kafoo to meŋ ka jiibeeroo ke moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le lanjuuroo soto. Lamin Mane ko ate le ye kumandiroo ke mansakundaa la, ka a fo i ye ko COVID-19 meŋ ye a loŋ ko wo le mu coronavirus la naafuloo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii puru ka moolu deemaa, a ko itelu fanaŋ na seeyaa wo le mu i taa mu meŋ ti i si a dii i la, i ye a yitandi. I ko a ye ɲiŋ kumakaŋolu ɲiŋ a ye wo fo nuŋ Standard ye le kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko Lamin Mane meŋ ye a loŋ ko i ko ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko kafoo ɲiŋ ate le ye a loŋ, National Organization for Disabled and Orphans. Kafoo meŋ ka jiibeeroo ke moolu la mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le lanjuuroo soto, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le mu baayoo ti. I ko a ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a be jikiriŋ. A ka a fo moolu mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le maŋ lanjuuroolu soto, i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko wolu ɲanta ke la mansakundaa la suuloolu ti. Sakontuma niŋ deemaaroo bi naa, deemaaroo meŋ joko ɲiŋ siifaa a yitandi. A ko deemaaroo diita moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le be tourism sector, bundaa meŋ ka jiibeeroo ke tubaabu luntaŋolu la fannaa la, aniŋ hani mennu be entertainment, walla mennu ka feeyaa faŋo ke, a ka munta deemaaroo diita wolu la le a yitandi. Media meŋ mu kibaari janjaŋolu la bundaa ti, a ka munta a diita wolu fanaŋ na le. A ko muŋ ne ye a tinna ate ɲiŋ bail out o ɲiŋ, wo le mu ɲiŋ deemaaroo ɲiŋ, a maŋ futa moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le lanjuurtoolu ti a yitandi. I ko Mane a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, a ko ate ɲiŋ relevant authorities, meŋ ye a loŋ ko wolu le mansakundaa ti, i ɲanta tariyaa la hataajoo kono, ka a je ko loodulaa meŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa ka deemaaroo dii moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a tara nuŋ ko i maŋ lanjuurtoolu daa bula jee, a ko a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, anduŋ fatamfansoo, i be wo le dundi ke niŋ moolu teema a yitandi. A ko m be jiki la meŋ na mansakundaa bulu, ko wolu ɲanta ka ntelu suuti le ka a je ko ntelu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta ntelu buloo maŋ koobe, walla ntelu le be detoo kono, anduŋ kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko wo le naata naa, A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a deemaaroo ɲiŋ ɲanta ka futa ntelu le la Aida. A ko who are very capable. A ko moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu a ka munta wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ lanjuuroo be laariŋ wolu le kaŋ. Anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ moolu ɲiŋ ka feŋo sindi i faŋo ma. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be a fo la le bii ntelu la lanjuurtoolu de, saama a si ke noo moo doolu fanaŋ ti le de, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a jarita jiibeeroo la le, ate ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ a tintanta ka a fo waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi faŋ ko bankoo ɲiŋ kaŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu lanjuurtoolu ti, a meŋ siyaata moo 4000 ti, a ye wo sii le de, a ye a yitandi. Aniŋ wo moolu bee bataa kuu jamaalu bi jee meŋ be laariŋ i kaŋ, a ye a yitandi. A ko wolu faŋo ka i la dimbaalu balundi, karambuŋ joolu aniŋ fanaŋ buŋolu ka buŋolu joo, meŋ mu rent ti, a ko wo bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata, meŋ mu luwaasoo ti, a ye a yitandi. A ko puru ka taa ko moolu deemaa, mansakundaa fanaŋ be lanjuurtoolu ɲiŋ bee dete kaŋ walla ne be batandi kaŋ, ka a je ko deemaaroo meŋ ɲanta ka meŋ soto, i buka wo fanaŋ dii la, a fintita Standard bala. Bari kibaaroo mu meŋ ti, i ko Lamin Manneh ye kumandiroo ke, ka a fo mansakundaa ye ko mennu ye a loŋ ko wolu le mu lanjuurtoolu ti, i la COVID-19 seeyaa ɲiŋ, a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si a dii la, a fintita Standard newspaper bala. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Standard wo le be m bulu. A ko AG IEC urge Supreme Court to dismiss BB Darboe and co suit. Brosy Asimota wo le ye a safee Standard newspaper. I ko Attorney General aniŋ Minister of Justice aniŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le Independent Electoral Commission ti, bundaa meŋ ka jiibeeroo ke kartee foloo la, meŋ fintita i tooyaa la Supreme Court, miŋ i ka a be kono Principal State Counsel, i ka meŋ kumandi K. Tah, aniŋ fanaŋ Barrister Kebba Sanyang, i ko wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye Superior Court ye kumandi, ka a fo i ko mennu ye i samba kiiti buŋo to, a be kono Bakary Bunja Darboe, meŋ mu ɲaatonkoo ti Gambia for All Party, aniŋ moo naani koteŋolu kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ ko falindiroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta kartee fayoo la kaloo la, i ka meŋ kumandi electoral provision na 1997 puru kiiti buŋo ɲiŋ i si burukaroo ke wo la, i ye a yitandi. I ko Bakary Bunja Darboe, Chorna M.N. Njai, Pa Samba Jawo aniŋ fanaŋ moo koteŋolu. I ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye lawsuit file ka a samba Supreme Court. Daamiŋ ye a loŋ ko i be kumandiroo ke kaŋ ɲiŋ kiiti buŋ sandonkoo la, ka a fo i ko falindiroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta Electoral Act walantu kartee fayoo la luwaa la 2015 saŋo, meŋ mu section 17 ti, a la bundaa 17 la, i ye a fo ko a niŋ luwaa foota ɲoo koo le, anduŋ fanaŋ i ye a boyindi, a fintita kibaaroo bala. Wo bee ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ko ate ɲiŋ applicant meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲinindiroo ke la, i be a fo kaŋ ate ɲiŋ kiiti buŋ sandonkoo ye, meŋ mu Superior Court, puru i si kaŋo taa ka boyindiroo ke ate ɲiŋ kartee fayoo la bundaa 115 la, a la bundaa fulanjaŋo aniŋ bundaa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ wo fannaa la, ka a fo amendment walla falindiroo meŋ keta section 17 na bundaa 17 kartee fayoo la karoo la 2015 saŋo, i ye luwaa ɲiŋ si a boyindi walla ɲiŋ kiiti buŋo ɲiŋ si wo boyindi, i ye a yitandi. I ko they also want, i be lafiriŋ fanaŋ ka kaŋo soto Superior Court bulu ka a fo ate ɲiŋ Independent Electoral Commission, bundaa meŋ ka jiibeeroo ke kartee fayoo la karoo la, ka a fo Gambian diŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be banta la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si siloo soto ka i daa bula bankoo la kartee fayoo kono, aniŋ kartee fayoo fayi miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ plaintiffs walla ɲiŋ moolu ŋa meŋ too fo a ye, Bakary Bunja Darboe aniŋ moo koteŋolu, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a fo la, ka a fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ kartee fayoo la karoo la, ka a fo faŋ ko moo miŋ ye a loŋ ko i lafita ka party ɲiŋ ka a register walla i maarii lafita political party loo la bankoo ɲiŋ, dalasi miliyoŋ 1 ɲanta ka wo le soto. Anduŋ fanaŋ moo 10,000, wo maarii ɲanta ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be i la kartee fayi kayitoo dii la puru ka siɲaaroo ke i la kayitoolu ɲiŋ na. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi discrimination na. Fataŋ fansoo le, bayiri faŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye i la party loo janniŋ ɲiŋ luwaa ɲiŋ ka naa naa, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ wo ke, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ applicant meŋ be ɲininkaaroo ke kaŋ kiiti buŋo ɲiŋ bulu, i ye a yitandi ko ate ɲiŋ Gambianolu, itelu mu Gambianolu le ti, wo le tuma i wuluuta Gambia le. Hani anduŋ i la alifaalu fanaŋ bota Gambia bankoo ɲiŋ ne kaŋ, i ye a yitandi. Hani a tara nuŋ ko saayiŋ itelu maŋ tara jaŋ, i ye a yitandi. I ko bii bii ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a note walla tuma i ye a fo ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka bo 1994 fo 2017 saŋo, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be sabati United Kingdom bankoo le kaŋ, meŋ mu Angleterre bankoo kaŋ ti, bari ate le moo ti miŋ ye a loŋ fo Gambia for All Party, ate le mu a la ɲaatonkoo ti, anduŋ a register 2019 saŋo la, i ye a yitandi, meŋ mu seruŋ saŋo ti. I ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Superior Court i be siiriŋ i la kuwo la, ate ɲiŋ aramisa tambilaa m bota meŋ kono, i ko miŋ ye a loŋ ko wo le mu plaintiffs la counsel ti, walla ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kaŋo ɲini kaŋ kiiti buŋo la, i la lawyer miŋ ye a loŋ ko wo le Hawa Ceesay Sabally ti, i ko a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko fo a ye dundiroo ke, ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ amendment o walla falindiroo meŋ keta section 17 bundaa 17, Electoral Act walla kartee fayoo la karoo la, i la luwaa to 2015 saŋo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko excessive power of the National Assembly. National Assembly sembelta, semboo meŋ lanna tambita, aniŋ fanaŋ also discriminate, a keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye fataŋ fansoo dundi. Ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲinindiroo ke kaŋ kiiti buŋo ɲiŋ bulu, puru ka a je faŋ ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la ɲantoolu ɲiŋ walla i ye tiɲaaroo, walla i ye fataŋ fansoo dundi i niŋ moolu teema miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, itelu ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ lawyer ɲiŋ ye a yitandi. A ko a la clientolu ɲiŋ walla ɲiŋ meŋ be ɲinindiroo ke kaŋ kiiti buŋo ɲiŋ bulu, i mu banku diŋolu le ti, anduŋ wo ɲaama faŋ i ye ɲantoo soto le. Political right, politikoo la karoo la, ɲantoo miŋ ye a loŋ ko wo le be i bulu, i ɲanta ka a soto le, wo ye a yitandi. Komi bankoo marali kitaaboo la bundaa 26, a ye a sembentuyandi ɲaameŋ, a ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ a ko the applicant and most of the political activists, meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲinindiroo ke kaŋ ɲiŋ na, aniŋ mennu ka i daa bula politikoo kono, anduŋ i be bankoo ye banta la, ka a fo i ko waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ amendment o be ke la, i ye a ke meŋ kamma, wo le mu puru 2016 presidential election o, meŋ ka naa nuŋ wo temboo ɲiŋ na a yitandi. I ko wo ɲaama fo a ye kumandiroo ke, ka a fo ko ate ɲiŋ moolu ɲiŋ, wala ntuma Superior Court meŋ mu ɲiŋ kiitii buŋ sandonkoo ti, a la moolu be ɲiniroo ke kaŋ kaŋolu meŋ na, ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ bundaa 17, meŋ ye a loŋ ko wolu be ate ɲiŋ kartee fayi luwaa ɲiŋ kono, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye boyindiroo ke a la, a ko i si siloo dii, kiitii buŋ sandonkoo ɲiŋ si siloo dii, puru ka a je ko kuwo ɲiŋ si bula noo i ye a yitandi. Bari i ko meŋ ye a loŋ ko wo le counsel Kebba Sanyang ti, meŋ ye a loŋ ko wo le be IEC tooyaa la kiitii buŋo ɲiŋ to, i ko ate ye a yitandi ko ɲiŋ bundaa 17, wala ntuma bundaa 17, meŋ ye a loŋ ko wo le section 17 ti, Electoral Act amendment o meŋ keta jee, puru ka a fo ko wo mu niŋ bankoo la marali kitaaboo fota ɲoo koo le, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati. Ka a fo National Assembly ye semboo la naa tambi taamandi jee le, i ka meŋ kumandi excessive power la, a ko wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke. National Assembly bulata luwaa la siloolu le nooma, aniŋ wo falindiroolu ɲiŋ fanaŋ, i ye ke ɲaamiŋ a ɲanta ke la wo le ɲaama, i ko lawyer Kebba Sanyang ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na ate ye a yitandi, a ko political parties have national character. Political party ɲanta ka bankoo la daajikoo ɲanta ka wo le soto. Aniŋ wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ political party bee, i bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ tundoo-tundoo kaŋ, a ka munta i ɲanta ka i la office soto, wala i ɲanta ka moolu soto jee, miŋ ye a loŋ ko wolu le be tara la i tooyaa la jee, ate ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, m be a fo la ko, wala ntuma Kebba Sanyang, a ko a be a fo la i ko kabiriŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ keta, aniŋ saayiŋ teema ka a fo ko, niŋ i be i daa bula la kartee fayoo ɲiŋ, wala i lafita ka political party loo bankoo ɲiŋ kaŋ, dalasi miliyoŋ 1 maarii ɲanta ka wo le joo. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ a keta aniŋ saayiŋ teema, political party be register kaŋ ne, aniŋ hani bii moo nene maŋ complain wala kuma wo kuwo ɲiŋ na a yitandi. A ko we submitted that the elections are expensive. M be a fo la le ko kartee fayoo daa koleyaata le, a daa maŋ sooneyaa, aniŋ falindiri jamaalu bi jee, wolu le ka ke jee a yitandi. I ko bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, kartee fayi jooraŋolu, a mu logistic meŋ mu motoolu ti aniŋ kuu koteŋolu, wolu fanaŋ maŋ sooneyaa a yitandi. A ko a ye a yitandi faŋ ko eight new political party, political party kuta seyi, wolu le register, hani a tara nuŋ ko ɲiŋ falindiroolu keta jee, daamiŋ ye a loŋ ko dalasi miliyoŋ 1 wolu ka wo le joo, aniŋ wolu nene maŋ complain, wala i nene maŋ diyaamu, ka a fo fatamfansi kuwo le wo ti a yitandi. I ko wo ɲaama fanaŋ ate ye kumandiroo ke ɲiŋ kiitii buŋ sandonkoo la meŋ mu Superior Court, ka a fo i ko ɲiŋ meŋ be application o ɲiŋ ke kaŋ, wala ntuma ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be a fo kaŋ, puru ali ye burukaroo ke ɲiŋ bundaa 17, ali kana i danku i la ɲininkaaroo ɲiŋ, a ka munta kuma maŋ tara a kono, wala ntuma kuma te i bulu, i ka meŋ kumandi lack merit la a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ i naata kiitiyo ɲiŋ, i naata a loo sawundi fo January karoo kono, 2021 saŋo, puru ka a teyi i ye a yitandi kibaaroolu to. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le Attorney General aniŋ IEC ko i ye kumandiroo ke Superior Court la ka a fo i ye Bakary Bunja Darboe aniŋ moo koteŋolu mennu ye safeeroo ke kiitii buŋo ɲiŋ to, puru i la application wala ntuma kumakaŋolu be meŋ fo kaŋ, i si a dismiss wala ntuma i ye a bayi banta. A fintita Standard bala. Fintita Standard bala, programme ɲiŋ wala kibaaroo banta le fereŋ, bari janniŋ m be finti la ŋa ɲiŋ kankulaari sutuŋo dii ali la. Lamin Kuyateh, ate le be ɲinindiri ke kaŋ a doomaa la, musoo aniŋ kewo. I ka a fo i ko Hadi Conteh aniŋ Ba Fodé Conteh. I ko ɲinnu, aniŋ ɲinnu faamata ɲoo la meŋ bi taa fo sanji 14. I bota naŋ Senegal ka naa Gambia. Bari hani saayiŋ i maŋ ɲiŋ dindiŋolu je noo. I faamaa mu meŋ ti wo lemu Bambo Conteh. I baa mu meŋ ti wo lemu Fatmata Dahaba. I ko i niŋ ɲiŋ dindiŋolu, i filita ɲoo ma sanji 14 saayiŋ, i maŋ ɲinnu je noo. Moo-wo-moo niŋ a tara i ye ɲiŋ dindiŋ fuloolu je, meŋ mu Hadi Conteh ti aniŋ Ba Fodé Conteh, i si katakoo bee ke nomba kumandi 260 4638, 260 4638. Moolu la meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i be hataajiriŋ baake puru i niŋ i baadiŋolu ye ɲoo je, meŋ taata fo sanji 14, i niŋ ɲinnu filita ɲoo ma. Ye a baraka baake. A ka munta kibaaroolu to, a maŋ naa noo civil society organisation mennu mu ɲanti kafoolu ti, i be kumandiroo ke kaŋ mansakundaa la ka a fo i ko, niŋ i be kambeŋo ɲini la marali kitaabu kutoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ko dipiteolu balanta wo le la a maŋ mee baake, a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i si a ke niŋ laŋ kenemoo kono la. A fintita Standard bala. Sukuta, i ko i be ɲininkaaroo ke kaŋ mansakundaa la ka a fo i la kenoolu miŋ ye a loŋ ko wo mansakundaa doo meŋ be jee i ye i buloo laa i kaŋ, i si a murundi i ma, wo fanaŋ be Standard newspaper bala. Fo saama, inshallah, talaŋ 11 ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroolu. Janniŋ wo, Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra.